Númeru partisipasaun feto iha nivel nasionál, hanesan iha Parlamentu, atinje ona 30%, maibé iha nivel seluk, hanesan feto iha estrutura partidu, sei menus. Númeru partisipasaun feto, se ita ko'alia kona-ba nivel nasionál, i feto iha Parlamentu, ne'e ita atinje ona liuhusi 30%, ita iha 38%. Maibé iha nivel seluk, ita haree ba nivel iha munisipál, no mós postu sira, iha no mós iha parte seluk, ita ko'alia kona-ba feto iha estrutura partidu, ita bele hatete katak feto nia partisipasaun menus tebes. Bahkan ita bele dehan katak zero, liuliu iha feto asume knaar ka kargu hanesan administradór munisípiu ka administradór postu ne'e la iha feto. Agora daudaun ita iha feto ida de'it prezidente autoridade iha Dili, ne'ebé maka ha'u hanoin katak ida-ne'e sai hanesan PR ida ka trabalho da casa ba ita hotu-hotu, la'ós ba organizasaun feto de'it, maibé liuliu feto sira ne'ebé envolve partidu polítiku atu mós esforsu an di'ak liután, hodi bele gaña konfiansa husi partidu sira, hodi bele fó fiar ba feto sira atu mós asume knaar importante iha públiku no mós iha polítika. Ita ko'alia kona-ba luta ida-ne'e sei naruk mós, tanba ita hatene katak partisipasaun feto iha polítika mós hasoru dezafiu barak. Liuliu ema barak, feto mós seidauk sente importante hodi envolve partidu polítiku. Sei dominasaun mane iha área polítiku ne'e maka'as tebetebes. Segundu, ita haree katak partidu polítiku mós seidauk fó biban maka'as ba feto sira hodi bele sira hatudu sira-nia an, sira bele mós ema bele koñese sira iha ne'ebá. Entaun dala barak ema hanoin iha partidu la iha feto potensiál sira iha ne'ebá. Maibé loloos ne'e ida-ne'e ita iha feto barak tebetebes iha potensialidade ne'ebé mak bele hala'o knaar ka asume knaar iha kargu importante sira-ne'e. Agora, ita hanoin katak presiza mós ita tenke liuliu sosiedade sivíl hodi servisu maka'as liután, hamutuk ho ita-nia maluk feto sira partidu polítiku, no mós iha instituisaun oioin, oinsá ita atu mós halo advokasia ba iha lei ida ne'ebé hodi asegura kuota ba feto iha estrutura governu.